Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin. Wa qala radiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Semalam kita masih membahas tentang yang haram dilakukan oleh perempuan-perempuan yang haid dan nifas. Ini kita selaku lelakian wajib kita untuk memadahi dan melajari anak dan bini kita. Wajib juga ini kita tahu, karena untuk melajari anak bini, bila kita kadang mampu melajari, nah wajib kita menyuruhinya untuk mengaji dan belajar, ya wajibnya. Semalam diantara yang haram lawan perempuan yang haid dan nifas, semalam diantaranya sembahyang, tawaf, sujud tilawah, sujud syukur, khutbah Jumat, menyentuh mushaf, begana di dalam masjid. Dan sambungannya juga haram bagi perempuan yang haid itu semalam lalu di dalam masjid. Jadi beda telah bila begana di dalam masjid itu haram hukumnya. Tapi bila umpat lalu, nah ini dilihat bila hati itu bertabur, kalau bina titik makruh, kita ulah semalam. Tetapi bila yakin aja kada batah titik, nah boleh aja semalam. Bila bertabur hati kalau bina titik haram, kita ulah semalam. Bila yakin aja anu kada titik juga makruh, kita semalam. Dan yang kedua yang haram juga bagi perempuan yang haid, yaitu mandi atau tayamum. Nah haram lah bagi bebinian yang haid itu mandi. Di sini mandi wajib, haram. Kalau mandi biasa, keramas biasa itu nggak ada apa-apa. Jadi jangan juga bebinian, ya kan? Jangan juga bebinian karena menganggap mandi timbul kada pemandian ya selama haid, ya kan? Kada apa mandi keramas rambut boleh lah tuh, kada apa-apa. Keramas ya boleh aja. Kalau pindah pacul panggur, ya bila pacul melihat putiki, nah itu tuh. Jadi jangan kada pemandian tuh ada. Mandi silahkan mandi, ada apa-apa. Mandi ya kan, mandi. Nabi yang catat di sini ya kan, sedikit catat ya kan. Qala fil mughni, ya kan. Nah di dalam kitab ini ya kan, itu nang haram itu at-taharatu li raf'il hadathi. At-taharatu li raf'il hadathi, bersuci untuk mengangkat hadas. Nah itu nang kada boleh. Berarti telah pahamannya bebinian bila bebinian to haid turunlah kada boleh juga baudu, kada boleh juga baudu. Kenapa jadi kada boleh wudu? Karena itu namanya yatalabbatu bi ibadatin fasidnya, itu menggawi ibadah nang nyata kada sah. Ya, nyata kada sah itu makanya kada boleh juga wudu. Nah, jadi mandi gin kada boleh. Nani nina perlu na pahami lah. Dan padahal lawan bini-bini kita bebinian itu inya bebinian itu ada nang prinsipnya kayak ini gurai. Bila keluar darah haid pang sudah, bila kada berdarah kada haid, ampih pang haid sudah perasaannya. Nah jadi bebinian itu kayak ini terkadang guru hanya 2 hari haid, hari ketiga merasa kada keluar, ancaplah mandi wajib. Gurai, ancap mandi wajib, imbah mandi wajib bapak, ya kah? Sembahyang ancap, apalagi tarawih menyempati biasa tarawih ancap. Padahal aja kada keluar benar aja. Nah ini haram karena hukumnya. Makanya bebinian itu perlu kan, adat itu perlu. Adat bebinian itu perlu dijaga, adat tuh jaga. Misal bini pian inya adatnya itu biasanya 5 hari haid, ya kan? Hanya 2 hari kada keluar.
Karena dulu mandi hati-hati dulu, hati-hati dulu. Ya kan? Kenapa? Karena mandi wajib bagi perempuan yang haid hukumnya haram. Bila masih haid itu haram mandi wajib. Ya kan? Ya kan? Hanyar kada gegeramaan, kada gegeramaan apa-apa tang mandi wajib aja. Ya kan? Sumbahyang aja, tarawih aja. Ya kan? Isuknya puasa aja. Ya kan? Isuk hari isu berikutnya nah melarang dah sampai sehari nabadahan itu yang mandi wajib itu haram ya kan. Jadi perlu diperhatikan bini-bini kita tuh ya kan. Misalkan ini hanya ada 2 hari jadinya haid, hari ketiga tang mandi ya nah takuni dulu bujurlah garam barasi dulu, bujurlah dulu barasi, cek dulu ya kan. Nah puntal tangan lawan kapas kah atau lawan cowok cucukakan tapi jangan dalam cucukakan lihat ya apabila masih berdarah nah itu masih haid berarti. Nah itu tuh perlu, jadi perlu dipadahkan bini-bini kita nih guru ya, perlu dipadahkan bini-bini kita apabila ingin hanya 2 hari ya hanya keluar darah habis itu tang ada jasa kada keluar jangan bersikap-sikap mandi wajib hadang dulu, periksa bujur-bujur dulu. Binian tuh terkadangnya kada diperiksanya, periksa bujur-bujur dulu, dicucukkan dulu lawan kapas, ditarik jangan ditinggal kapasnya kan. Tapi bila masih berdarah masih haid nah kayak itu tuh jadi perlu benar ya. Paham tuh lah ya kan, paham nilai ini ya kan, paham ya harus paham ini ya kan. Dan anak kawin ya kan, boleh kadang anak bakal kawinan nah jadi mandi wajib ya. Cek pokoknya bila kada keluar cek dulu ya kan. Makanya ingat akan pimpinan adat pian tuh ingat akan adat bini itu ingat akan yang biasanya ingat akan itu ya kan. Baik itu karena mandi wajib bagi bebinian yang masih haid kada boleh hukumnya haram kan. Nah, kada boleh mandi itu karena mengangkatkan hadas bila niatnya untuk mengangkat hadas ya kan, termasuk wudu telah sama kada boleh juga ya kan. Nah lain kayak ini guys, bila sudah tuntung haid, ampi sudah haid, karing dah, tapi belum mandi wajib, nah itu sunat wudu. Ampi haid lah, belum mandi wajib lagi nih. Asa hendak makan kan apakah? Tapi belum lagi mandi wajib, sunat wudu. Bila sudah tuntung ampi, apabila nang masih sing darasan itu haid, haram wudu. Jadi dipahami situ karena ada sebagian binian tuh, oh jar, anda guru anwatinya boleh aja jar. Orang haid tuh wudu, hadang dulu. Haid nang kayak apa? Bila sudah tuntung haid, tapi belum mandi wajib, boleh haid wudu. Tapi apabila masih haid kada boleh wudu. Nah itu haram hukumnya. Atau mandinya itu karena ibadah maka yaitu haram sebab haid dan nifas ya, haram. Melainkan segala mandi sunat pada haji maka yaitu sunnah. Nah ini gin karena ya biqasdin nawaba, niatnya itu hanya sekadar babarasih ya kan. Jadi kalau mandi bahaji itu misal menak apa tuh misalkan anak mandi ihram lah misalnya nah ya kan. Itu bila mandinya tuh niatnya babarasih aja kada apa-apa. Atau misalnya anak mandi hari raya ya kan. Niatnya tuh kada niat anak ada mandi babarasih aja boleh aja kada apa-apa. Mandi babarasih kada apa-apa. Nah ingat akan itu haram tadilah. Dan yang ketiga jua bulang yang haram dilakukan oleh bebinian yang haid puasa nah haram juga bila bebinian haid itu puasa haram. Maka yaitu haram sebab haid dan nifas, haram lantaran haid dan nifas puasa haram. Lagi tiada soh dengan ijma, dikarasinya ada soh juga ya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaisa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum." Artinya tidakkah apabila haid perempuan tiada sembahyang ia dan tiada puasa yakni haram keduanya atas. Jadi haram bebinian haid ya kah dan nifas puasa dan sembahyang haram. Tapi ingat akan juga pulang
Ingatakan bebinian itu ketika inya haid dan nifas kan kada kawa sembahyang dan kada puasa lah, itu kada boleh mengeluh. Bebinian itu ketika haid dan nifas kada kawa ibadah sunat, itu kada boleh mengeluh, ya kan? Karena berpaut lawan Tuhan, karena orang supaya hendak dapat pahala bebinian itu. Misalnya ini Rajab nilai orang rami puasa Rajab misalnya, tang mau raminya isuk Rajaban atau namis Saban misalnya, seorang nih sudah siap tuh malam isuk nah hendak benisbuan nih, malam isuk hendak benisbuan sekali sore tang haid ya main kejar sangkalnya aku iya wah kayak itu kena kada boleh, kena berpaut lawan Tuhan ya. Ada orang ya apa ketika tang haid ya kan kada kawa ai sudah inggih Tuhan ai kada apa-apa ay ulun pian jud nang mula ulun haid kayak itu aturannya begini. Apabila sayangnya ijar masa siap benar sudah na guring sudah siang tadi rencana malam ini anak begadang beribadat aja kan orang nisfu Saban sekalinya haid masa rugi benar undak itu namanya bapaut lawan Tuhan ya kan, bapaut namanya lawan kadaridon, namanya lawan takdir Tuhan kadaridon. Nah dikira guru ini pemulai dikira modalnya kayak itu tuh iya nambah ahli ibadat kayak itu dikira kayak itu kayak dikira ahli ibadat padahal kayak itu tuh paut lawan Tuhan namanya kada taslim kadari itu lawan takdir orang bebinian itu ketika ini haid inggih Tuhan lah kata kawa sudah haid pengulun pian tangan ulun ibadat ya kan nambah pahala bila kayak itu inggih Tuhan ulun ini jadi kadang menggawing ini Tuhan pian bang menangati bapahala begini enggak pahala apabila menerima dengan ketika menerima bapahala ya kan bapahala nah itulah bedanya ya kan. Ada nang tadi pina kayak itu pang pina cangkal di ibadat pinanya ya, ada nang tadi pinanya sakabul hajat sekoler ya kan hajat sekoler iya nah jadi kayak itu lah. Nah, jadi bebinian itu ingatakan ya kan ketika inya haid ingatakan kada boleh menggerumno ya kan mau sayang gure itu tinggal ibadah pian kada sumbahyang lantaran haid itu ridho senang taslim lawan takdir itu ibadah amal batin itu. Apabila nang sangkal kada ridho bapaut ya kan itu namanya kada ridho lawan takdir Tuhan. Nah itu jadi kita kada boleh ya kan, jadi lain lah bila binian yang belajar santai aja ini haid sudah ndak kawai sudah nah ngatakan benar nih bini kita nih ya kan nang nyegurehan untung juga pian lah kayaknya lah guru bebinian tuh kan terkadang gurunya ada juga namanya bebinian kan terkadang kolernya itu ibadat macam-macam loh, itu sebenarnya gue keistimewaan bagi kita. Bebinian yang pindah koler di ibadat tuh itu bedanya keistimewaan, sebenarnya keistimewaan bagi kita wah pian jakanya gue bebinian tuh cangkal beribadat cangkal qiyamul lail sumbahyang cangkal lawan kita bakti ibadah ngalih bila kayak yang bebini dua nih ngalih nak orang putih ya kan kena ketularan itu tuh ya kan makanya bebini tuh ahli ibadat ya kan ngalih lali ya nak binang ngaramputi sedikit tuh ngalih lawan ini ya kan kita tahu aja yang sudah kawin ini tahu aja ya tahu aja itu ya jadi gitu lah riwayat Bukhari dan Muslim. Tetapi wajib atasnya bebinian mengqadha puasa. Nah wajib lawan bebinian tadi mengqadha puasa. Wajiblah lawan bebinian mengqadha puasa wajib ya kan mengqadha puasa. Nah nih semalam sudah semalamnya kata dia nyaki lagi lah. Nah bini kita nih lah bila bini kita nih haidnya pengulai 7 hari nih. Hari pertama keluar darah bulan ini pada bulan puasa lah. Hari pertama keluar darah kada puasa, hari kedua keluar darah kada puasa, sekalinya hari ketiga tang kada keluar aja ancapnya nih mandi nih ancap mandi umpat betarawih umpatlah inya puasa. Hari isuknya puasa bulang inya hari kelima tang keluar aja, hari keenam keluar, 7 keluar sekalinya ampihinya haid. Biasanya pengulai nang di kodonya tuh cuman 5 hari nang di kodonya 2 hari ini ujarnya ulun sampat gue puasa 2 hari ini tuh sampat ulun puasa 2 hari ini tuh
Jadi nang dikodonya cuman 5 hari. 2 hari ini kada dikodonya, nah ingatakan nang paling utama pendapatnya 2 hari ini juga dianggap haid. Maka bila dianggap haid wajib kada dibayari? Wajib dibayari. Jadi wajib dibayari. Nah ini biasanya bebinan. Coba pian cek bini pian. Kewajiban kita gitu. Kewajiban kita. Ini kewajiban kita melajari kewajiban kita. Mau hibur aja masalah. Oh kada apa-apa ini wajib kita nih. Ini bujur binian yang mengalami, tapi kita wajib malah melajari. Ini 2 hari apa? Coba pian cek bini pian tak? Coba cek bini kita cek nanti bila terjadi bulan Ramadan kayak apa inya? Haidnya tuh berincit-rincit lah ada, maka kebanyakan bebinian hari ini produk hanya bebinian hari ini kebanyakannya berincit-rincit haidnya. Maka bila berincit-rincit ingatakannya terkadang nang 2 hari naiknya puasa. Maka bila puasa kan ini kada dikodonya 2 hari ini. Maka bila kada dikodonya berdosa. Sedangkan ini hukumnya haid. Bila hukum haid wajib dibayari. Nah pulang sambungannya pulang. Bilang ini nak kada dibayari nih. Bilang ini kada dibayari lah. Sampai bulan Ramadan nih kada dibayari. Seharinya nih nah 2 harinya ini tetap terhutang. Dan sampai bulan Ramadan ini kada bayari, sehari ini dendanya semut baras. Berarti 2 hari 2 mut. Bayangkan mulai kada tak bayarin yang ini mulai baluman kawin semalam sampai ini kada dibayari. Berapa? Inya Ramadan itu bagi bebinian dan lelakian. Ini lelakian kita nih gini. Ya kah? Nang apa preman pensiun nih. Ya kah? Ingatakan benar nih. Preman pensiun itu utang lagi kita lagi lawan Tuhan. Utang lagi. Kenapa? Bahari kita, kita jujur lah. Kita kada kayak orang nang puasa nang pinahimat mana ya puasa jua kancangai di hadapan anak bini. Bila sudah motong ada takut gitu ya kan. Antar kita lawan Tuhan aja lagi itu hubungannya. Nah, pang kita kada puasa nih. Ada puasa kita, ada puasa. Sehari jagin kita kada puasa. Utang berarti nih. Sampuk bulan Ramadan, maka sehari ini wajib dibayar dan dendanya selalu semut. Baras semut itu ya kurang lebih salitar kurang seganggam. Dendanya salitar baras. Bayangkan nang sehari ini mulai kita bujang. Cucu berapa sudah? Cucu kita berapa sudah? Berapa puluh tahun nang sehari ini kada dibayari? Kali selitar aja yuk. Itu kali sehari aja, maka bahari sebulanan. Ya kan? Puasa itu gue hendak anu aja. Apang di pada penyahan hebatnya gue guru-guru bahari itu mungkin lah. Guru aja, bujur kah guru artinya kada kawa berjakat fitrah itu bila kada puasa dulu 3 hari. Sebenarnya kan dasar kada ada hubungan ya Pak. Tapi mungkin guru-guru bahari itu sidin jadi menyuruh pada kawa berjakat fitrah bila kada 3 hari dulu gara-gara sidin mengucap kayak itu gurai berjakat 30 harinya kada puasa. Tapi karena guru bahari itu mengucap begitu lalu 27 harinya kada puasa, 3 harinya puasa kenapa aja supaya berfitrah hatinya. Jujur tuh guru ada orang berapa ujar guru aja mau ada 3 hari itu artinya puasa kenapa berfitrah. Sebenarnya kan di kita pada itu di kita. Tapi kan karena ulama bahari itu ada nang ucap itu harunya kada jadi sebulanan parai. Kenapa ditakuni? Kalau kau berfitrah kayak seorang kan barang 3 hari mana? Hebat juga ini. Hebat ya. Ini makal ya. Nah jadi itulah. Seharinya tuh wajib sehari kada puasa berapa telanggar setahun kada terbayari selitar baras kada anunya setahunnya selitar baras sehari. Bila umur kita bila itu waktu bujang bahari jar bila umur wahid bila 35 tahun kada terbayari berarti seharinya itu 35 litat itu sehari. Bila sebulan 30 kali 35 berapa?
banyak. Nah, itu utang kita masih kada banyak dan beres lagi lawan Tuhan. Utang kita lagi dan kada beres lawan Tuhan. Jadi makanya padilat orang menuntut itu supaya tahu diri. Oh inggih Tuhan, ulun salah. Kita belajar aja ya kan, Gurai Tuhan Allah Subhanahu wa taala itu ya kan, itu ketika melihat hamba sidin maksiat, Tuhan telah ketika melihat hamba sidin maksiat, Tuhan hendak benar mengampuni, hendak benar nang maulah Tuhan tuh ma'adzab dan menyiksa itu kalau ketika kita salah nih kada tahu kita salah. Kada tahu kita salah. Ini jakannya malam ini kada nangka, kada tahu gua utang nih. Kada tahu gua utang nih. Utang. Jangankan zaman pian dulu kayak zaman nang anom kayak kita di jalan ya. Yo ingatakan bahari yang sudah balik nih. Umur 16 tahun full kah puasa 30 hari. Jujur aja kita full kah kadang jujur full kah kadang kita. Ya kan? Puasa dia ada kuitan yang dalam kamar. Yang dalam kamar itu tuh bila sudah balik berdosa nih. Berarti nang bahari itu kita kada puasa nih, hari ini tuntunglah kita bayari sudah. Tuntunglah ada terbayari. Kadang-kadang jadi mudahan yang pertama kan dulu ya oh inggih Tuhan ulun ada utang misalnya ulun ada salah lawan dia dan diampuni Tuhan mudah-mudahan diberi taufik dan hidayah oleh Tuhan dan puasanya kawa dipoto kena foto mudah-mudahan guru pernah ulun belajar dulu ya kan, jadi peguruan itu pakai saya ini, jadi di sini ada orang di sini datang wadah aku bebinian pakai sah guru ya ulun gurai imbah mendengar pian mengesahkan bahwa puasa Ramadan itu bila sampuk tahun kada terbayari dendanya seliter baras semut baras. Nah ulun 4 tahun gurai lawan pian ulun dulu waktu menyusui anak ulun kada puasa gurai sebulanan, nyusui anak ulun dari itu sebulanan ulun kada puasa. Nah itu kada pernah ulun bayarin itu. Hari ini gue anak ulun tuh umurnya selawi tahun dah. Kuliah sebenarnya selawi tahun dah. Waktu inya menyusu bahari gue ulun kada puasa. Jadi jar gurunya oh berarti jadi gampang aja hitungannya. Berarti 30 hari ya kan? 30 hari sama dengan 30 liter kali 25 tahun. 30 liter kali 25 berapa 30 liter kali 25 berapa kan? Berapa kalau 30 liter kali kada ada ilmunya lah ini itu mah 750 liter seorang berapa liter sebelek 20 lah 750 jakanya genapakan 800 nah bagi 20 berapa tak? Berapa? 40 balik baras ya 40 balik baras utang kita. Wah itu wajib tuh. Itu bila sampai hari ini kada terbayari, bila sampai tahun lebih kada terbayari juga pulang, tambah terus. Mudah-mudahan dosa kita diampuni ya nah. Dan dosa kita. Jadi itulah yang katakanlah kita pada jenis kita bisi masa lalu yang kelam beratan ya kan, kita bisi masa lalu yang kelam, kita bisi masalah dan dosa lalu kelam beratan hari itu kita ada. Nah ingatakan kita salah lawan Tuhan pintangan puasa aja kita banyak salah ya. Beluman itu kita beluman bini kita bermasalah belum nih ya kan inya kada puasa gara-gara seorang bahari manianani inya betianan gara-gara anak seorang bisa ada puasa kada takodonya sampai hari ini pulang ampun kita aja 40 balik dah tambah bini pulang 40 balik lah 80 balik ya kan itu nang puasa nang tahun sekali itu aja belum tahun berikutnya kada puasa pulang. Allahu Akbar ya. Pas saja tuh ujar Abu Nawas ya kan pas saja ilah dalal firdausi ahlah pakai pas ulun itu nama susu kita dapat kalau cucuk ulun sebenarnya pas
Kedepas. Namun Tuhan bila masuk akan neraka kada tahan minta ulun sulting aja nah dosa dan kesalahan ulun ampuni Tuhan ampuni. Tambahin nang semalam juga. Tambahin nang semalam. Apa? Guru ya Allah, ulun ini banyak banget Tuhan kesalahan. Banyak benar ulun kesalahan banyak banget. Dosa maksiat ulun ini menyeraput. Tetapi Tuhan lah bila pian siksa ulun, bila pian masuk akan ulun ke neraka, maka kasihan Tuhan bubuhan wali-wali Rasulullah kasihan sidin melihat umat sidin disiksa, nangis kena sidin, sedih kena sidin. Bukan iblis yang kehimungannya Tuhan bisa kawan. Tetapi Tuhan bila pian ampuni dosa ulun, bila pian kasih sayangi ulun, Rasulullah itu himung benar. Wali-wali pian itu himung benar. Iblis sedih, nah ulun minta lawan pian Tuhan. Pian hendak menghimuakan Nabi Muhammad kah? Hendak menghimuakan iblis kah? Sarah pian aja lagi. Itu munajat guru munajat hati kita ketika garing itu ketika garing lah. Tuh kata aku diulang-ulang itu bujur-bujur dalam hati kita kemander nah ini kita jujur aja ya banyak banget kita kesalahan Tuhan. Ini bintangan puasa aja. Bintangan puasa itu puasanya masih belum terbayari, dendanya kita ada punah kita bayari. Ya, maka bila tahun ini kada punah ini para pulang Ramadan pulang nah kada punah nih. Tambah pulang 30 liter pulang tambahannya. Nah pas benar ya kan karena bulan ini bulan Rajab nih pas ini bulan Rajab yuk sama-sama kita banyak-banyak beristighfar karena amalan bulan Rajab istighfar. Rajab yaitu Rajab itu 3 huruf ro jim ba fakaannahu ta'ala yaqul jirmul abdi baina birri wa rahmati. Rajab itu 3 huruf ro jim lawan ba. Seolah-olahnya ujar ulama Tuhan itu mengucap jim itu jirmul abdi, dosa hambaku itu ku andak baina birri wa rahmati, antara kebaikanku dan kasih sayangku. Kita ini mudahan dosa kita diampuni dan berkat menuntut mudahan ini ciri ilmu nang bermanfaat. Cirinya apa? Tahu dengan aib diri itu ciri bermanfaat. Oh ini ulun ada bisa salah lagi, bisa salah banyak obatnya lagi udah bisa salah lawan Tuhan. Nah gitu ya. Tetapi wajib atasnya mengqadha puasa. Nah wajib ya kah bagi bebinian tuh mengqadha puasa. Tak ingat kan tadi lah ya kah nang 2 hari nang kada keluar tadi pada lawan bini kita cek lawan bini cek ya kan cek lawan bini cek lawan bini kita cek. Maka tiada wajib atasnya mengqadha dia. Nah kalau sembahyang kada wajib mengqadha karena hadis Muslim, karena hadis daripada Imam Muslim daripada Aisyah itu daripada an Aisyah, nah annya itu lebihan daripada Aisyah radhiyallahu anha, annya itu lebihan. Karena hadis Muslim daripada Aisyah, an itu ya daripada maknanya ya jadi an itu bagian daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya kunna nu'maru bi qada'is shaumi wa la nu'maru bi qada'is shalah. Artinya adalah kami disuruhkan dengan mengqadha puasa dan tiada disuruhkan dengan mengqadha sembahyang. Jadi saya kami disuruh untuk mengqadha puasa, tapi kalau sembahyang kada disuruh mengqadha, kada disuruh mengqadha. Ya Pak, karena Nabi kada ada menyuruh mengqadha ya Pak. Karena apa jar kaidah fikih al-qadha bi amrin. Jadi katakanlah perintah qadha itu dengan perintah yang hanya sejatinya setiap amar itu bila kada tarwi sudah ada. Adapun masalah qadha itu bi amrin jadi dengan perintah yang hanyar. Dan lagi karena bahwasanya sembahyang adalah ia banyak, maka masyaqqah mengqadha dia bersalahan puasa. Karena sembahyang itu banyak, apabila perlu diqadha banyak benar. Namun sebuting lagi namun sebuting nang perlu dipadahi lawan bebinian bila bini kita haid mulai ampi haid bini kita nih ampi haid sore
Baluman maghrib ampi haid bini kita, jam 5 jam 6 ampi haid, mandi wajib lah bini kita, mandi ya kan. Setelah mandi, nah karena masih di waktu asar ya lah, masih di waktu asar, maka bebinian itu wajib menggawi sembahyang asar dan wajib juga mengqadha sembahyang zuhur. Nah, ini ngatakan bebinian, ngatakan bila ampih ini habisnya haid lagi juga lah. Bila ampih haidnya ampi haid habis asar ya kan. Nah maka wajib mengerjakan sembahyang asar dan mengqadha zuhur. Jadi kenapa? Karena zuhur dan asar itu adalah dua waktu yang ada memiliki keterkaitan. Bila ampihnya di waktu asar, zuhurnya itu wajib diqadha. Apabila ampihnya itu tengah malam, nah sedangkan real faktanya bini kita tuh kebanyakan tengah malamnya. Ambil tengah malam, bangun subuh, mandilah inya karena orang sudah subuh guru ya kan, sudah subuh, mandi sembahyang subuh lah inya, sedangkan ambilnya tengah malam, berarti masih waktu isya, berarti sembahyang isyanya wajib diqadha. Isya lawan maghrib ini karena dua waktu yang memiliki keterkaitan, maka maghribnya pun wajib juga diqadha. Ya Allah, kepada jual sudah kita ngambil kita. Ini tepat ada hijau kalau kita ngambil kita. Jadi bila ampihnya itu habis asar, ya kan? Itu wajib inya sembahyang asar dan mengqadha zuhur. Bila ampihnya tengah malam atau di waktu isya masih, maka wajib inya sembahyang isya dan mengqadha maghrib. Wajib ini ya kan? Wajib. Apabila kada dipadahi, inya kada digawinya, berdosalah inya lantaran kita berapapun dosa nang inya gawi, itu kita tak umpat. Makanya kan di dalam hadis napa nang paling pemulaan nang mempreteli seseorang itu karena di akhirat, nang paling pemulaan nang mengalihakan meuyuhakan seseorang itu karena di akhirat, itu adalah keluarganya kan, anak bininya kan, anak umat. Apabila kewajiban kita tunaikan, waduh, pemulaan yang mengalihkan kita kan yang itu pemulaan. Makanya yuk sama-sama kita ya kan, sama-sama bila ada bisi anak bini, yuk bawain belajar, karena fadilat orang menuntut ilmu, yang katakannya adalah fadilat orang menuntut ilmu itu apabila orang tuh menuntut ilmu itu bubuhan malaikat memintakan ampun lawan inya. Orang menuntut ilmu nih, malaikat mintakan ampun lawan inya. Itu satu. Ya, kita tuh bingung tuh gurai. Oh, kenapa orang menuntut dipintakan ampun, salah kah? Orang untuk ilmu nih dipintakan ampun, apa salah kah? Jangannya orang maksiat dipintakan ampun, oke lah. Ini orang untuk ilmu dipintakan ampun, salah kah? Oh kada. Kenapa? Karena orang menuntut ilmu tuh kada beratan kau mengalakan. Ketika ini kada mengalakan tuh bubuhan malaikat itu mintakan ampun sudah berdulu. Dan dosa-dosanya nang dari malaikat itu mintakan ampun berdulu sudah mintakan ampun. Lawan pulang ujar hadis Nabi, mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Bilaikam bil ciri orang itu dikehendaki Tuhan matinya husnul khotimah, karena khairan itu kan isim nakirah tuh, ya kan? Kebaikan itu kan isim nakirah. Kebaikan yang paling gonol itu adalah husnul khotimah. Makanya jaruna mah khairan itu husnul khotimah. Ya kan? Ciri orang itu matinya husnul khotimah yufaqihu fiddin. Allah pahamkan masalah ilmu agama. Itu Allah pahamkan guru. Itu majas guru itu majas mursal. Yang disambat paham, yang dimaksud adalah belajar. Ciri orang matinya husnul khotimah itu adalah orang inya digeretekakan Tuhan mau belajar. Itu ciri orang muslim. Mudahan kita sampai ke mati husnul khotimah, mudahan. Makanya ya kan, pokoknya pian mantaba walam yata'allam bil ilma fataubatuhu ghairu sahih. Bila orang kisah bertaubat lawan Tuhan
kesa bertaubat lawan Tuhan, tetapi nuntut ilmunya koler, kada tak kesa hendak nuntut ilmu, ataubatuhu ghairu sahih, kada bujur tuh berarti taubatnya. Jadi lorong pertama orang yang hendak mendapatkan rahmat Tuhan karena dia lorong pertamanya Pak, bahwa nuntut lu masalah gawian bebulik kah kada kah bebagus kah kada kah, nomor 2 gurai yang penting nuntut dulu aja, karena si nuntut dulu ya kan, karena si nuntut dulu. Janji Nabi bila orang mati dalam keadaan menuntut, itu ciri orang itu maksudnya husnul khotimah, matinya tuh mati dalam keadaan bagus. Mudahan kita termasuk, mudahan kita sudah kada kayak orang, kita kada ibadat kayak orang, kita kada penyelawat kayak orang, kita amal ibadat kayak batas kita kada kayak orang, sebetulnya amalan kita nah. Makanya nuntut ilmu ini ingatkan amalan. Apabila kita hanya sekadar menganggap jar seorang sudah jualnya itu aja paham aja, seorang itu sudah ilmunya bahari, seorang sudah juga belajar itu kadang terdapat karena orang nuntut ilmu ini menyatakan amalan. Pokoknya amalanku bila malam Kamis nuntut, amalanku nih bila malam Kamis nuntut. Mudahan kau kita berada, mudahan pian doakan ulun ya, ulun doakan pian sama-sama kita, mudahan kita dimatikan Tuhan dalam keadaan menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Nah tadi karena mengkodok sembahyang tuh banyak ya kan, jadi masyakkah tuh ngalih susah, maka ngalih mengkodok dia mengalihkan bersalahan puasa berbeda lawan puasa. Dan apabila tiada wajib atasnya mengkodok sembahyang, bila kada wajib kang sembahyang dikodok, maka adakah sunat baginya mengkodok dia atau makruh? Ini orang kacangkalan ibadat nih, kacangkalan ibadat ya. Guru, bila kada perlu dikodok, misalkan anda ulun kodok bang, sunat kah hukumnya atau makruh kah atau haram kah? Mengkodoknya nih, ya kah? Dikarasinya hendak mengkodok. Nah, bersalah-salahan ulama pada yang demikian itu atas 2 qaul, atas 2 pendapat. Jadi ulama itu beda pendapat, 2 pendapat. Kata jamaah daripada ulama yang mutaqaddimin, ujar ulama mutaqaddimin, ulama yang hidup di abad 400, ya kan, 400 ke bawah, itu mutaqaddimin lah. Seperti Ibnu Sobbal dan Imam Ruyani dan Ibnu Ujail, ujar silin memandangkan makruh baginya mengkodok dia. Makruh hukumnya mengkodok. Makruh. Bagi kitanya Tuhan tuh ada ketujuh. Tuhan tuh ada ketujuh. Dan mengiktimadkan, menguatkan akan dia Syekhul Islam ini Zakaria Al-Ansori ya kan. Muzakkar Ansori Sidin Makruh itu, dan Syekh Ramli dan Imam Ramli. Dan kata Baydawi, dan telah berkata oleh Imam Baydawi ini guru yang catat dihiga nama Sidin Abu Bakar Muhammad bin Ahmad bin Abbas. Abu Bakar Muhammad bin Ahmad bin Abbas. Ini lain lah, lawan pengarang tafsir Baydawi itu lain pengarang tafsir. Kan ada tafsir Baydawi adalah itu kan Nasruddin nama Sidin, ada lain. Jadi Imam Baydawi di sini nama Sidin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad bin Abbas nama Sidin. Lain pengarang tafsir Baydawi lain. Nah ujar Imam Baydawi ujar Sidin haram atasnya mengkodok dia. Haram nggak boleh mengkodok. Kada boleh, itu namanya mengarasi sekehendak. Jangannya bahasa Jawa seenaknya dewe nak mengkodok ya. Kada boleh. Sehendaknya aja ya kamu kodok, kada boleh ya kan, setahun aja di Jawa, di Bogor situ ya, 2 tahun bisa Jawa aja kan. Jadi kena kawa, pokoknya beramal beribadat ya kah, bila kada berilmu kada kawa pindah ke sapina ianya ya kan, di kodonya nih sembahyang nih, haram hukumnya. Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhum mardudatun la tuqbalu. Setiap orang beramal beribadat tanpa ilmu, a'maluhum mardudatun la tuqbalu, kada diterima Tuhan. Haram hukumnya. Nah sama nih lah mungkin ya. Berikutnya terakhirnya kan mudahan lah kan hari Minggu nih lu lah mahaul guru ya kan, yuk sama-sama kita lah
kita sama-sama pandang beradaan ya kah ulun kai tujuh bubuhan pian kai tujuh, mudahan kita sama-sama kawa memandang hati kita ketika hendak begawian jadi relawan di haul sekumpul. Yuk sama-sama tanamakan di hati niat hendak bakhadam dengan guru. Niatnya nih hendak bakhadam lawan guru, hendak melayani tamu guru, nyatakan gitu dia. Hendak bakhadam, waktu arwah guru hidup bahari kita kada tahu. Waktu arwah guru hidup bahari kita kada tahu bakhadam, kita masih kananakan ada nang tulak juga kada tahu. Kada tahu cara bakhadam, kada tahu datang majelis tuntong bulik gitu ya kan. Kada tahu hendak bakhadam kita bahari. Datang sungsung aja datang ke warung berjalanan tuntung boleh murah tikar kada umpat dia guru menggulung ambal kada umpat aku tuh lewat bakas orang minum ya ditinggal juga orang juga disuruh bawa ya kan. Nah jadi setelah kita sudah gonol dah yuk ketika acara haul guru yuk sama-sama kita tampulu ada momen kita hendak bakhadam lawan sidin, yuk sama-sama tanamakan di hati ulun guruai hendak bakhadam lawan pian, ulun hendak bakhadam menjamu tamu pian. Bujur-bujur biar tegakan dia bujur-bujur jangan sampai ya kan bila kita kada bertahu, bila kita kada belajar, kenapa jadi umpat jadi relawan rami, apalagi nang tugasnya di jalan, atribut lengkap, bejak babat, berumpi, peluit, lampu lalin aja dua, ada gambar lalin aja dua, orari dua, jakanya dikuyak hati kita ya kan, dikuyak hati kita. Oh kenapa jadi umat begawi? Rami, keren. Makanya hendak benar untuk ya kan, tukar-tukar sudah lalinnya lawan baju-bajunya kan, rugi kada turun. Nah itu tuh, ayo sama-sama kita sama-sama. Di mana kan tugas? Nang di jalan kah, nang di basuhnya kah, nang tukang layaninya kah, nang tukang parkirnya kah, ingatakan kita ini hendak memuliakan orang nang hadir wadah guru. Kada hendak beramian, kada niat kita tanamakan hendak melayani tamu guru hendak dilayani tamu guru. Misal julak orang datang melangi ulun julak orang datang melangi ulun, orang ini ya kan, orang ini sekalinya lawan pian kada tahu orang tuh, yang pian tahu orang tuh hendak belang udah ulun, sekalinya orang itu julak lawan pian kada tahu rangut ya, semua pian sari kalau orang tuh, sari kabian, itu tamu ulun itu tamu ulun, sari kabian, itu kalau kan, karena tamu guru nih, kisah tamu guru ya kan, kada wani lo kita, nah itu juga, maklum lah namanya orang datang, belajar guru macam-macam, ada nang paham, ada nang separuh paham, ada nang bangang, jadi beda-beda nang datang itu. Nah kita aja lagi ketika kita memandang tugas kita, memandang orang yang hadir, ingatakan ini tamu perguruanku, kayak apa caranya aku melayaninya supaya nyaman. Makanya yang bisa udah guru sungai Cingah tuh kayak apa? Ketika orang maksud guru singgah kendaraan, hingga pian anak situ aja karena kami menyusunnya. Kada pian situlah kan lah arahkan mukanya ke situ karena pian kada tinggal pian karena kami menyusunnya. Padahal jakanya suruh inya gini seorang meratakan yang kamu ada apa? Tapi apabila kayak itu di mana pelayanan kita, kada melayani namanya kita. Ini kan kita hendak melayani, jadi kayak apa caranya supaya orang yang ada itu hadir ke haula itu dinyamani, pelayanannya itu dinyamani, ya kan? Ya apalagi nang tukang parkir biasanya ya kan, model kayak apa yo, apalagi ulang nang ego tinggi juga sudah, nang datang ini kendaraannya buruk ya, betebeng kada, ya kan bakal jajakan ada bijak di mesin aja nya. Datang itu ya kan diarahkan kita mengaras nih,
lalu jadi susun seorang buruk itu juga kendaraan aturakan ada bujuran aturakan memang sunnahnya. Aturakan sama akan aja ya aturakan tidak aturakan amunya zaman guru Sungai Jingah Bahari pian bubuhan parkiran arwah guru tuh nah lihat dia pian bila tuntang entar rela kami lah ingin entar rela aja tinggal dia pian entar rela kami bubuhannya nang entar rela padahal seorang tapi bubuhan sidin itu dididik oleh arwah guru minta rela bubuhan lo minta rela artinya minta rela apa kami kayak ini aja nang sanggup memuliakan pian lebih pada gini kada sanggup kami lawan basuh-basuhnya kendaraan pian kada sanggup kami ini aja kami kaum malain minta rela lah gitu adik kita kan anggap lo ada kita anak melayani kita anak kayak pelayanan kita kayak mana karena ini tamu guru apabila ini kita layani bujur-bujur nang himung tuh nang ampun tamu ulun aja tuh misalkan ada orang belang ada ulun hubungan pian tuh sampai belum turun dari motor pian bukakan motor inya ulunnya sehimung nih mantap Jona ya kan kayak itu ulun orang belang ada ulun mah sekalinya orang tuh belum membuka kalawang datang hubungan pian nih ada datang membukakan kalawang tamu tadi tamu aja padahal orangnya ini padahal bandar judi nih tapi karena pian kada tahu pian tahunya ini tamu ada ulun pian bukakan lawang no pian payung ya kan sampai ke sini ulun tuh mantap nah itu gitu di hati mantap nah kayak itu nih iya nah kayak itu lah nah kayak itu juga guru mudahan kita kawalan mudahan ya makanya setidaknya ya kan jangan rangut-rangut barang ya kan ketika ngalih diatur biasa sabar-sabar aja kita ya bapak ketika ngalih diatur ya kan ketika sarik diatur ya bapak kita sabar lawan pulang nang di muka jalan ayani entang puluh gurai mengalar ada apa nih yang di jalan Ayani mengatakan di jalan Ayani mengatakan pengendara di jalan Ayani itu lebih diutamakan. Maka di jalan Ayani nih, ya kan? Itu jangan nang kada tapi bisa menyetop kendaraan dan motor pada seumpat gini. Ya kan? Karena motor itu apalagi bila laju itu kada kayak kendaraan pang situ sini diremendak ya kan? Ngalihnya jadi nanghandak merem orang bahasa rasa bujur-bujur ada apa-apa dari jembatan kita sini kan lambat keluar ada apa-apa apabila pacangan nang situ sini menyetop orang kasihan orang di sana gelabakan kena orang jadi bila hendak mengeluarkan motor dari sini bahasa rasa inya bertahan dulu ada apa-apa inya lambat sedikit mengeluarkan ada apa-apa nang penting kendaraan itu jangan situ sini memandangkan jangan kasihan orang apalagi motor gondol ya kan seorang belalin kada atribut kada ya kan supirnya mati supirnya tunggu lah ini tuh ya kan sandak kada sanggup menanya ada sanggup jadi sama-sama kita lah diingatan kita lah dan kita ikhlas bahada wadah guru mudahan kita ikhlas bahada wadah guru harapan kita sebutin aja ulun guruai ada bahadam melayani tamu-tamu pian ulun minta lawan pian mudahan guruai karena di akhirat dia jangan sampai gak diingat lawan ulun kerja ulun minta guru sebutin ja ulun minta sebutin ja lawan pian ulun hari ini ada hendak bahadam lawan tamu-tamu pian ulun melayani full lawan tamu pian harapan ulun sebutin guruan ketika ulun di akhirat karena jangan sampai pian kan diingat lawan ulun tujuh dan jangan sampai pian kan diingat lawan ulun apa jangan sampai pian kan diingat lawan ulun itu sebutin ulun minta ya kan minta karena kita ada nang kita gawe ada yang nang disuruh ketika lawan arwah guru itu ada nang disuruh apabila nang jadi relawan wadai inya nang hantuk benar apa begawiannya koler omong-omong borokuan nang di pinggir jalan pak iyanya ya kan ini apa nang kita suruh wadah guru pina iya nang di pinggir jalan borokuan omong di pinggir begawiannya kada ada apa
makan makan wadai pak iyanya pagancangna ya kan bilang tuh ngapa jemutnya pokoknya kada kau melihat wadai masak datang ambil ini kita kalau pineluput niat kita ya kan itu kadang memuliakan tamu namanya itu menganyangi parut gitu ya kan mudahan bunda makanya mudahan pas ya kan mudahan pas yang kita gawe ini mudahan pas ini momennya nah tahun budi kita kada tahu lagi panjang umur dan kadanya ini momen yang bahari-bahari kita emang gawe ya sudah tapi kita pernah kata lintas berniat bujur-bujur ya kan bisa aja kita kata lintas kenapa karena dibawa kawan wahara umpat karena rame umpat kada tahu menahu ya kan nah kayak itu lah dan apabila adalah hukum mengqadha itu makruh atau haram ya kan jadi ulama ini beda pendapat. Ulama mutaqaddimin memandangkan hukum mengqadha sembahyang bagi orang yang haid itu hukumnya makruh. Ujar Imam Baydawi dan Imam Nawawi ya ujar sidin hukumnya haram. Nah, ini pulang kelanjutannya misalkan digawinya juga pang sudah tahu jah haram atau tahu jah makruh digawinya juga ya kah digawinya juga sahlah sembahyangnya atau kada sah kah nah, maka yang dirojihkan Syekh Khatib Syarbini dan Syekh Ibnu Hajar di dalam Mughni dan Tumpah bahwa tiada sah sembahyangnya kada sah sembahyang sudah uyuh kada sah ulang dan yang dirojihkan Syekh Romli di dalam Nihayah sah sembahyangnya ujar Imam Romli sah ulang sembahyangnya jangan mau ada sah tadi lah sah ulang sembahyangnya dan yang keempat yang situ dulu wallahu a'lam bisawab. Nah mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita berada dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa orang tua kita, dosa anak bini kita dan dosa jiran tetangga kita berada dan mudah-mudahan kita berkumpul lawan orang-orang yang ikhlas menuntut ilmu dan berkat kita terkumpul lawan orang-orang yang ikhlas menuntut ilmu dan berkat kita terkumpul lawan bubuhan sidin Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita jua kena dan anak bini kita beserta orang tua kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudahan kita terkumpul berataan kena bersama Rasulullah dan kita terkumpul berataan kena bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan guru-guru kita berataan amin amin ya rabbal alamin. Kita sebihinya dengan terlalu lama nawabihi syekhuna al-fatihah alhamdulillah ya syekh alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim